Nyob zoo nej sawv daws. Tsis tau muaj tib neeg los. Hi, nyob zoo nej sawv daws. Zoo siab rov qab tau los ntsib nej sawv daws. Cov phooj ywg sawv daws, yog nej leej twg xav nrog kuv tham me me ces los na. Los nej xav nug dab tsi los hais kuv mam li uas hais txog qhov teeb meem ntawm kuv tus tij laug rau nej sawv daws tau paub hais tias teeb meem yog li cas li cas, thov nej sawv daws nej los kuv mam li qhia rau nej na los. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, nyob zoo os. Ua ntej ntawm no kuv thov ua tsaug rau cov phooj ywg sawv daws yom, uas kuv tau tshaj tawm li ntawd rau nej sawv daws, li yog txoj kev phom sij rau kuv tus tij laug yom. Kuv twb muab hais txog cov xov xwm ntawm uas Nplog los tej zaum nej sawv daws nej yeej pom tias zoo li cas li cas, ho cov tib neeg lawv muab txhais rau hauv YouTube los twb muaj nyob hauv thiab nej yeej paub tias tam sim no kuv tus tij laug nws ntsib teeb meem li cas li cas. Yog li ntawd qhov tshwj xeeb tshaj plaws ua ntej ntawm no kuv xav hais ib lo lus rau cov phooj ywg sawv daws uas qhov uas nej tuaj sau ntawv nyob rau hauv qhov kuv muab post rau hauv kuv tus Facebook hauv kuv zoo siab tshaj plaws, thiab cov txhawb nqa kuv los yog kuv tsev neeg muaj coob heev. Kuv zoo siab tshaj plaws, ua nej sawv daws tsaug. Ho cov yuav pab nyiaj rau kuv los kuj muaj, ho cov uas txhawb dej siab hais lus rau kuv los yeej muaj. Kuv zoo siab heev, ua nej sawv daws tsaug. Tsis muaj yam dab tsi los pauv tau li. Yog li ntawd thov txim ntau ntau yom. Qhov kuv xav thau kev pab los ntawm kuv tus tij laug yeej vim yog nws muaj txoj kev phom sij li ntawd. Yog li ntawd kuv tuaj hais nag hmo los rau hnub no tej zaum tshuav li yog 15 hnub li ntawd, tshuav li 15 hnub tej ntawd ces qhov txiav txim ntawm kuv tus tij laug nws yog lub txim phem phem yom. Tej zaum nej sawv daws kuv tsis hais nej yeej paub yom, nws yog lub txim phem phem. Yog li ntawd ntawm kuv tus kheej los kuv yeej txom nyem, nrog rau kuv tsev neeg los lawv yeej txom nyem, lawv sawv daws los yeej tos kuv thiab xwb. Yog li ntawd kuv tsis pom qab yuav ua li cas, kuv thiaj li nqua hu rau cov phooj ywg sawv daws. Nej leej twg muaj nplooj siab pab los kuj pab rau kuv, ho tus hais tias tsis muaj nplooj siab pab hais lo lus txhawb, qhov ntawd los kuv yeej zoo siab tias ua nej sawv daws tsaug. Nyob li ntawm kuv tus tij laug qhov teeb meem, lawv txiav txim hais tias tua pov tseg, hais lo lus phem phem ntawd na, tua pov tseg. Tab sis hais txog ntawm qhov nyiaj uas mus tso kiag kuv tus tij laug tawm, qhov ntawd kuv tus kheej xav tej zaum yuav raug ntau heev, yuav poob li ntawm li 200 tawm txhiab mus tso kuv tus tij laug tawm plaws. Yog li ntawd, kuv tsis xav kom kuv tus tij laug thiab kuv tsev neeg ntsib teeb meem hais tias nws lub txim yog tua pov tseg, kuv tus kheej kuv tsis pom li ntawd thiab. Kuv tsis pom qab li cas thiaj li hu nej sawv daws. Tus muaj dej siab pab li cas los pab, kuv coj mus pab seb daws puas tau lo lus hais tias tuag, coj los ua lo lus hais tias tsis tuag. Txawm hais tias nws nyob hauv nkuaj xwb los kuv yeej txaus siab hais tias nws tsis tuag, nws nyob hauv nkuaj. Hais tias kuv tseem tshuav ib tug tij laug nyob hauv nkuaj, nws tsis tuag. Ho lo lus hais tias tuag yog lo lus tu siab heev. Kuv tsis xav kom kuv muaj tus tij laug tias tuag li ntawd. Yog li ncaj lub sij hawm kuv muaj txoj kev txom nyem, kuv thiaj li thov peb tsoom Hmoob sawv daws, tus pab los pab, tus hais lo lus txhawb los kuj txhawb, es ua nej sawv daws tsaug. Ib qho ntxiv thiab, xws li kuv nag hmo kuv ua ib tug GoFund, tus ntawd tau ploj mus lawm, tej zaum ib txhia neeg lawv kuj xa nyiaj tuaj rau ntawd lawm, tab sis lawv xav tias cas ploj mus lawm rau twg lawm, tab sis thov txim ntau ntau yom. Thov txim ntau ntau thiab, kuv tsis paub tias yog li cas nyob nyob tias cia li ploj lawm, tab sis kuv mus tshawb zoo li muaj neeg report lawv muab kuv tus GoFund ntawd report mus ces lawv muab tshem tawm mus lawm. Tab sis kuv yeej tseem txais tau nej cov nyiaj tag nrho, nej cov nyiaj tag nrho yog muaj li, thov txim kuv hais cov npe rau nej yom. Tus xa nyiaj tuaj pab kuv ntawm kuv tus GoFundMe nag hmo tau ploj mus lawm. Kuv tseem khaws tau nej cov nyiaj nej xa tuaj rau kuv. Tus thib ib yog Song Veng, nws muab tau 20 dollar, ua tsaug ntau ntau. Tus thib ob yog Koob Tsheej Production, yog 20 dollar. Tus thib peb yog Dawm Yas, 40 dollar. Tus thib plaub yog Kawm Yaj, 20 dollar. Tus thib tsib yog Hmoob Vees, 40 dollar. Ho tus thib rau yog Nplaim Taws, 100 dollar. Tus thib xya yog Ke Vees, Ke Vees los Kab Vees, Ke Vees, 100 dollar. Tus thib xya yog Xeem Xyooj, 100. Tus thib yim yog Tsau Thoj, 30 dollar. Tus thib cuaj yog Huas Xyooj, 60 dollar. Tus thib kaum yog Iab Vees, Iab Vees Tsab muab 40 dollar. Tus thib 11 yog Xyooj Mim Hawj, 20. Tus thib 12 yog Pas Lis, 20 dollar. Cov no yog cov nag hmo uas kuv txais tau na yom. Kuv tus GoFundMe nws tau ploj mus lawm, kuv tsis paub tias tej zaum muaj neeg report mus nws cia li ploj mus lawm. Tab sis nej txhob poob siab, cov nyiaj nej muab rau kuv, kuv yeej tseem khaws cia yom. Kuv twb sau tau zoo nyob ntawm no lawm, kuv ua nej tsaug. Cov tib neeg pab kuv zaum no kuv ua nej tsaug. Ho thov txim yom, nej kuj sau ntawv ntau ntau los nug kuv, tab sis mas kuv hais qhov tseeb los ntawm kuv tus tij laug rau nej paub qhov ntawd. Nws tsis yog tus tib neeg phem phem, nws yog tus tib neeg zoo zoo. Yog nws tsis zoo nws yeej tsis xav pab nws, nws zoo zoo yus thiaj li xav pab nws. Yeej vim yog txoj kev txom nyem, nrhiav noj nrhiav haus, thaum kawg thiaj mag li ntawd xwb. Los thov nej sawv daws ho zam txim pub thiab. Ntshaw ntshaw noj ntshaw haus, thaum kawg ces nyob ntawm luag tes. Tab sis qhov tseeb hais rau nej, nws tus kheej, lawv cov ntaub ntawv lawv sau ntawd, hais txog cov ntaub ntawv uas nej pom ntawd lawv sau muaj ntau ntau yam nyob hauv. Tab sis mas kuv xav tias tej zaum yuav tsis muaj npaum ntawd, kuv yog nws tus kwv, nws raug iab liam los qhov ntau. Tej thaum kuv nrog koj mus, koj muab ntau npaum li cas coj los liam rau kuv los yeej tau yom. Ces qhov kuv pom tau yog kuv tus tij laug raug iab liam, nws tsis lam tau tej khoom ntau npaum li ntawd. Yog hais tias nws yog tib neeg tua neeg, tub sab tub nyiag, tej zaum kuv los kuv yuav tsis pab nws thiab. Tab sis nws yog tus tib neeg zoo zoo, nws hlub peb sawv daws, los yog hlub tshua nws cov phooj ywg sawv daws. Yog cov phooj ywg twg nej leej twg mus mus tim nws lawm, tau mus ntsib kuv tus tij laug, nrog nws ua si, zaum ntawm lub rooj ua si, kuv xav hais tias tej zaum nej yuav paub tias kuv tus tij laug tus tib neeg zoo li cas thiab. Ces qhov tshwj xeeb tshaj qhov kuv nquas hu no ces yog qhov kuv hais rau nej puas tas ntawd xwb. Es ua nej sawv daws tsaug, cov tib neeg pab pab kuv los kuj muaj, thiab ib qho ntxiv thiab cov tib neeg uas nej sau sau ntawv, cov phooj cov ywg uas nej sau ntawv tuaj rau kuv, zoo li kuv kuj me me txiv kawg thiab kuv lub phone los kuj muaj ntaub ntawv ntau ntau thiab yom, nws tuaj sib tshooj sib tshooj sib tshooj ces tus sau li cas los muaj, tab sis thov zam txim rau kuv thiab, vim rau qhov nej sau ntau ntau ces tus muaj li cas los muaj, ces kuv yeej teb, nej txawm sau ib phav tsab los kuv yeej teb, nws tuaj phav phav tsab rau kuv xwb. Cov nyob teb chaws Fab Kis los muaj, cov nyob Australia los muaj, cov nyob Canada los muaj, cov nyob qhov twg los muaj tag li yom, cov phooj ywg coob coob heev. Tej thaum nej sau tuaj kuv tsis pom nej no los thov zam txim rau nej, nej rov qab sau dua thiab hu dua, kuv mam li teb kom tag nej cov ntawv rau nej, kuv yeej yuav try teb kom tau li kuv qhov kuv lub peev xwm kuv ua tau rau nej los thov nej zam txim rau kuv thiab. Ces kuv tus tij laug qhov teeb meem ces yog li ntawd, tshuav li 20 hnub, lawv mus sib tham tshuav li 20 hnub rau kuv tus tij laug, ces muab xam nag hmo rau hnub no tau peb hnub tej zaum, plaub hnub tej zaum tshuav li 15 hnub rau nws. Yog tam sim no tshuav 15 hnub ces tej zaum dhau 15 hnub ntawd mus, kuv yuav muab qhov no, kuv txoj kev thov los ntawm nej sawv daws tej zaum kuv tau muab kaw lawm, vim rau qhov txog lub sij hawm kuv rov qab Txog lub sij hawm thaum nej pab tau rau kuv, dej siab rau kuv lawm, kuv yuav nqa cov nyiaj no coj mus rau kuv tsev neeg tid lawv coj mus hais ib zaug ntxiv seb kuv tus tij laug puas dim txoj kev hais tias tuag, txoj los ua txoj kev hais tias tsis tuag. Txawm nws tsis tau tawm los los nws nyob hauv nkuaj kuv yeej zoo siab, kuv tsev neeg yeej zoo siab ib yam thiab, thiab nej sawv daws los yeej nrog kuv zoo siab ib yam thiab. Es kuv ua nej sawv daws tsaug xwb. Kuv yog Ceeb Tsheej, thiab txoj siab deb tom qab nej pab kuv tag lawm, nej leej twg nyob lwm hnub tsis hais koj tsis hais kuv, leej twg raug teeb meem, nco ntsoov tsis txhob hnov qab hais tias tshuav kuv Ceeb Tsheej. Kuv yuav pab nej, kuv yuav pab koj raws li qhov kuv pab tau. Ua tsaug ntau ntau na, ua nej sawv daws tsaug nej tseem pab pab kuv thiab nej lo lus txhawb siab rau kuv, tsis muaj yam dab tsi los pauv tau. Xam hais tias ib tug neeg, ib tug tub ntsuag tuaj twm zeej nyob teb chaws Amelikas ib yam li kuv los, kuv yeej zoo siab tias muaj nej sawv daws coob coob yam, nej yeej pab pab kuv kawg nkaus li lawm. Kuv nrog nej tham li no xwb yom, rau qhov tias cov tib neeg coob coob los sau ntawv rau kuv thiab ces kuv muaj lus li no nrog nej tham xwb. Yog li ntawd, yog nej leej twg xav paub tshaj ntxiv no sau ntawv los nug rau kuv na yom. Vim rau qhov peb tham lub foos ces thov txim rau nej, tej zaum hais tsis tau lo lus tias tob tob mus rau nej los thov nej zam txim. Rau qhov cov ntaub ntawv lawv twb muab tshaj tawm tag lawm, nej pom li cas ces yeej yog li ntawd. Es thov txim ntau ntau rau nej, tej zaum kuv yuav hais tsis tau tob tob mus los kuv tus kheej kuv twb tawm los nyob qhov no, nej sawv daws pom lawm, kuv ntseeg tau hais tias kuv yuav tsis dag nej, thiab nej yeej ntseeg tau tias kuv tsis yog tus neeg dag. Qhov no yog ib qho kev pab kev thov los ntawm kuv, es zoo siab hnub no tau ntsib nej. Muaj dab tsi los nej ho mam li sau ntawv tuaj rau kuv, thiab nej mam li hu rau kuv yom. Kuv tus xov tooj thiab kuv li txhawv nyob, kuv muab phoj rau hauv Facebook tag lawm. Yog cov uas yuav xa nyiaj tuaj, kuv kuj muaj ib qho, kuv twb ua tau ib qho GoFund tshiab nyob hauv kuv tus Facebook lawm. Leej twg txaus siab donation pab rau kuv tsev neeg los yog kuv tij laug Meej, nej mus saib kuv qhov page, kuv muab tso rau hauv tag lawm. Kuv tus xov tooj los nyob hauv tib si, kuv li PayPal los nyob hauv tib si. Yog leej twg txaus siab pab kuv no los kuv muab tso tag rau hauv lawm, nej mam li mus tshawb hauv es ua nej sawv daws tsaug na los. Kuv los ntsib nej li no xwb, muaj dab tsi kuv mam li qhia nej dua. Nyob zoo nej sawv daws os. Ua tsaug.